semangat, salam mejuah-juah, ras syalom man bandu kam kerina perpulungen. Wari si pepituken, banci denga kita mengikuti Pekan Penatalayanen enda. Mari sisyukuri enda sebagai anugerah terbesar yang Tuhan berikan bagi kita. Banci denga kita selama 7 wari ikut mengikuti Pekan Penatalayanen i bas inganta. Tentu melala kal persinget Kata Dibata si menyemangati kita, membuat kegeluhenta semakin berguna ras berdampak i bas ndalani kegeluhen enda, terlebih-lebih i tengah-tengah gereja Tuhan. Kekelengen kami, sigejap tuhu la lit gegehta, siakaten gegeh si ibereken Tuhan man banta ngangkai ras mpengasup kami mereken ras nehken renungen enda man banta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap bersyukur, Tuhan, i bas kerina kai si ialoken kami i bas Kam nari. Erpengarapen pe kami, Tuhan, pimpin kal kami salu kekelengenndu. Bere gegeh man kami, gelah ngasup kami mpermuliaken Kam arah katandu si menjadi palas perenungen enda. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amen. Kekelengen kami, mari sioge. Sebagai palas renungen i bas wari si pepituken enda, Kata Dibata i bas Kolose pasal 4 ayat 7 seh ku bas ayat 18. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Gelah itehndu kuga percibalku, ituriken Tikikus me man bandu kerna aku. Seninanta Tikikus enda kalak tutus i bas dahin Tuhan. Kusuruh ia ndahi kam, nuriken kerna percibal kami kerina, gelah meriah iakapndu. Ikut pe ras ia seninanta si erguna. Ia i bas golongenndu nari janah ia kalak tutus. Kalak enda me nuriken man bandu kerna si jadi i jenda. Seninanta Aristarkus, temanku i bas penjara, nehken salam man bandu, bage pe Markus bebere Barnabas. Enggo ibegindu berita kerna ia, gelah ia ialo-alondu pagi asum ia reh. Josua pe si igelari Justus nehken mejuah-juah man bandu. Kalak enda ngenca teluna kalak Jahudi si enggo tek man Kristus, si erdahin ras aku i bas Kinirajan Dibata. Mbelin kal penampatna man bangku. Mejuah-juah nina Epapras. Ia i bas golongenndu nari janah ia enggo jadi si erdahin i bas dahin Kristus Yesus. Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus ate. Ipindokenna man Dibata gelah tetap ukurndu, erpemeteh kam, la monce-once kinitekenndu, bage pe gelah patuh kam i bas si ngena ate Dibata. Kuidah tutus kal atena erdahin man gunandu bage pe man guna kalak si ringan i Laodikea ras i Hieropolis. Lukas, dokter si ikelengi kita, ras Demas nehken mejuah-juah man bandu. Kataken mejuah-juah i bas kami nari man senina-seninanta si sada kiniteken si ringan i Laodikea. Bage pe man Nimpa ras perpulungen si erbahan kebaktin i rumahna. Kenca iogendu surat enda, usahakenndu maka i perpulungen Laodikea pe iogeken. Janah raduken si e, iogeken pe surat si man perpulungen Laodikea si ikirimken pagi man bandu. Janah kataken man Arkippus, usahakenndu ndahisa dahin si ibereken man bandu i bas ndahiken dahin Tuhan. Alu tanku kusuratken kata pendungi enda. Mejuah-juah i bas aku nari, Paulus. Ola lupa maka aku sangana i bas penjara. Lias ate Dibata rembak ras kam gelah. Enda me kata Dibata si enggo ndai iogeken kami. Syalom kekelengen kami. Tema i bas wari pepituken enda, gereja si ernanam. Gereja si ernanam tentu adi sinen khotbah Tuhan Yesus. Matius pasal 5 ayat 13. Uga kita enda erpalasken khotbah Yesus i datas uruk. Ngajuk kita kerina, ngajarken kerina kalak si megiken pengajaren Yesus enda, gelah kegeluhenta ernanam. Artina adi la kita ernanam, kita enda bagi sira si lanai masin. Isampetken, idedeh-dedeh kalak. Alu cara kai pe lanai lit enda erbahanca erguna kegeluhen e. Artina adi sibabai ku bas kinata kegeluhenta, uga maka kita sebagai gereja e, kerina kita sebagai perpulungen, enda me wari si terakhir. Tentu melala kal ipersingeti i bas kegeluhenta selama kita mengikuti Pekan Penatalayanen. Adi sinen i bas wari pertama nari, ibereken tema si pertama kal man banta, iserapken kita jadi sikerajangen Tuhan. Adi gelarna kita enda kekelengen kami enggo iserapken jadi sikerajangen Tuhan, teridahlah memang i bas kegeluhenta enda bahwa hidup kita adalah milik Tuhan. Perukurenta, perbahanenta ras sikap kegeluhenta si tep-tep wari, kita milik Tuhan. I bas kita enggo iserapken jadi sikerajangen Tuhan, tentu maka banci teridah enda wari si peduaken iajuk kita kerina ngikutken Tuhan sebagai bentuk kita enggo iserapken Dibata e. Tujunta nggeluh i bas doni enda, hidup kita bukan untuk dunia. Tapi amin pe kita tading i bas doni enda, hidup kita mengikut Dibata. Adi kita enggo berkomitmen mengikut Tuhan, enda teridah pertumbuhen e i bas kegeluhenta, wari si peteluken ikataken tetap reh teguhna kiniteken, kinirsadan, ras pe perbahanen si mehuli i bas kegeluhenta. Enda terbukti gereja e harus bersaksi. Kita ngikut Tuhan, kita sikerajangen Tuhan, reh teguhna kinitekenta, ras enda perlu sisaksiken gelah reh teremna kalak mengenal dan hidup di dalam Tuhan. La terjeng e ngenca i bas berngi berikutna, gereja si ersada ras muat bagin i bas ngelai. Adi enggo lit bekalta, enggo lit modalta sebagai pengikut Kristus, la banci lang kita wajib muat bagin i bas ngelai e. Itu penting i bas wari si peenemken. E maka i bas wari si pepituken enda, e me kap gereja si ernanam. Jadi kai pe ninta dahndu, ula kenca sikataken pe kita kalak si erkiniteken, melala ayat-ayat Alkitab kita pahami, tapi adi labo ernanam kegeluhenta man sekelewetta, itu perlu diperbaiki i bas kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. E maka siidah sebagai penutup i bas Pekan Penatalayanen enda. Uga kalak si melala kal ngenanami kiniseran, melala perbeben, tapi banci denga dia melihat kebaikan orang lain. Megati kita i bas kegeluhenta kekelengen kami. Gulut kal ukurta ninta, ise pe siakap pandangen, ise pe siakap lanai payo. Si benar e pe enggo jadi salah pengidahta, erkiteken fokus kita terhadap kesulitan, perbeben ras si debanna. Tapi terdauhen asa si e, gelah banci jadi pertimbangen i bas perukuren ras perbahanenta. Mari kita melihat berita si ipeseh Paulus, si menjadi perikop erpalasken Kolose pasal 4. Kolose pasal 4 adalah saksi kalak si ngataken bahwa amin pe bas penjara, dia masih bisa melihat dari sisi kebaikan kalak si tutus e, mendoaken kalak si tutus, mengajar kalak gelah tetap setia nggeluh ras Tuhan. E maka i jenda ndai kekelengen kami, piga-piga gelar si isuratkenna, lako banci enda jadi sada persinget man perpulungen Kolose, bahwa masih banyak orang-orang si tutus, si mehuli, si idah Paulus, lako banci nuriken keberadaanna, nuriken kerina teman-teman Paulus, gelah banci arah berita si ipesehna man kalak Kolose enda, perpulungen e semakin semangat dan bertumbuh i bas persadan ras Tuhan. Termasuk i jenda temanna Tikikus, erguna, Aristarkus, Markus, Josua, Epapras, Lukas ras Demas, enda kerina orang-orang yang dari latar belakang yang berbeda, tapi ncidahken ketutusen ras kiniulin, mendukung dahin Berita Si Meriah. Bage ka pe pemindon Paulus man kalak Kolose. Uga ia nuriken kalak si tutus, si berkembang, si ernanem kegeluhenna. Ras Paulus amin pe bas penjara. Gejapkenna denga kal ia. Penjara tidak membelenggu perbahanen, perhatin, gelah ernanem ia man kalak Kolose. Kita pe bage. Ula timai kekelengen kami ketika kita sudah nyaman hidup kita, maka banci kita ernanam man kalak. Ula sinen kalak si deban banci nge ulihkenna kai si kuban e, maka kuban bage man bana. Tidak seperti itu. Kita i bas menatalayanken i bas Pekan Penatalayanen 2023. Menuju kegeluhen jemaat ikut muat bagin, berperan aktif i bas pelayanen enda. Kita enggo tuhu-tuhu iingetken sebagai perpulungen ni Tuhan, milik Kristus, enggo iserapken guna Kristus, iajuk ngikutken Tuhan i bas kegeluhenta, kita bersaksi akan perbuatan Tuhan yang ajaib dalam kehidupan kita. La banci lang terbukti kerina enda arah gereja si ernanam e teridah i bas kinata kegeluhenta kerina sebagai kula ni Kristus i bas kita nggeluh i bas doni enda. Terbukti ernanam berdampak, memberi seberkas cahaya dalam kegelapan adalah satu hal keinginan si harus siwujudken. Nerangi doni enda arah kehadiran gereja itu sendiri, si berdampak ras pe ernanam e. E maka perpulungen ni Tuhan, i bas kita menutup Pekan Penatalayanen bagi pemindon Paulus ndai. Paulus mindo man perpulungen e, gelah banci icidahkenna kebersamaan yang kuat, megenggeng, bertumbuh, ula mudah salih kiniteken e. Lihatlah orang-orang yang tulus ikhlas mendukung dahin pelayanan bagi kataken Paulus. Kita pe i bas inganta, lihat orang-orang yang begitu tulus untuk melayani Tuhan. Ula kita nadingi i bas si mehuli e. Tapi mari sirasken kekelengen kami. Sirasken guna banci mbereken rasa tanda gereja itu adalah hidup dan gereja itu bisa berbuat dan bergerak. Dan gereja itu mereken kemalemen ate man doni enda. Gereja e mbabai si mehuli man doni enda. I bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda, la erndobahen A, B, C, atau D, tapi kerina perpulungen e. Mari, lihat diri kita, kemampuan apa dan apa yang bisa kita lakukan. Aktif kita mendukung ras pe ngelakoken dahin pelayanen e. Paling tidak kita bisa melihat sasaran pelayanan GBKP 2023 enda semakin berdampak kita kerina. Semangat perpulungen. I bas kita menjadi pelaku aktif enda, la hanya gegehta ngenca siandalken, tapi lit gegeh Dibata si mpegegehi kita. Lit Kesah Si Badia si jadi jaminen memampukan kita. Sama ketika janji Tuhan Yesus naik ke sorga, lit pagi nusur Kesah Si Badia si mpengasup kam erberita kerna Aku, si erbanca gereja e erberita kerna Tuhan Yesus. Enda me dahinta genduari. Semakin banyak orang mengenal Tuhan, semakin nyatalah Yesus Kristus itu memberikan kemenangan. I bas Ia enggo ibereken ku doni enda, lako banci mbereken jaminan keselamaten man kalak si tetap ersaksi kerna Ia ras mbereken dampak si mehuli, uga kita banci mempengaruhi orang lain semakin percaya, bertumbuh, dan berbuah i bas persekutuan ras persadan ras Dibata. Cara-cara kita untuk menerobos sada hal si banci silakoken. Mungkin pelajaran penting bas kita kai si turiken erpalasken kitab Ester 10 ndai. Ester 10 ayat 1 seh 3. Dengan berbagai cara kesuliten e banci kepeken kita memberi dampak. Pas bagi si ilakoken Mordekai. Mordekai tetap bekerja untuk kiniulin bangsana, Mordekai la kalak si egois, tapi kalak si mediate dingen kepate. Kita pe maka banci kita ernanam kekelengen kami, jadi kalak si mediate ras kepate, ras melakukan satu hal yang berguna, enda menuntun kita untuk memberi dampak i bas kegeluhenta sebagai gereja si enggo enda erguna man sekelewetna. Endam sebagai penutup, i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen, semangat yang luar biasa, bage ka pe ikut kita diubah dan mengubahken, lako banci radu ras kita muat bagin i bas dahin pelayanen gerejanta GBKP si malem enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kal kami, Tuhan, mpepayo perukuren ras pengerana kami, ras sikap geluh kami, gelah erbanca kami ernanam labo penggurui kami pemeteh ras kengasupen kami, tapi terhadap janji penyertaan si berekenNdu man kami. Kami imani enda, Tuhan, seh maka nggit kal kami, make diri kami, geluh kami ras jabu kami, guna berdampak i bas kegeluhen kami. Endam pengarapen kami, sempurnakenNdu, i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin.